Hatüo Omlan Fellowship jing urine seat lingpa, urine seat hei toilet. Ma ling sho. Tenyih anye ling ong. Na ya hao chi cha. Mistri i. Hao chi ching ya. Hatüo fellowship yopnok ja. Yopnok jing. Ao shao. Ya me lingpu. Dustbin hi hatüo yop me ne. Hatüo. Tao. Segregation seat. Tao bi ho. Tao ne kon ho. Tao compound ho. Omlan Fellowship yopnok to ongpu lam ma to. Omlan Kangbura pajai nyai inok. Omlan Fellowship te winpu lam. Junction ngoi no ipu opu sapa. Junction mepu. Ipem te winnang taowa. Meng achai pa ning ngohnang. Tao junction opposite junction shong mepu. Nok-a Omlan chairman nok. Chairman nok-a tao ngoiyang phei yong mei ho. Top tok, totok Omlan chairman nok-a tao. Tao. Okay. Ne, hatüo ikhao kawa. Mon nikhao me peipu la. Hatüo mai ma. Apoi te ongpu main road junction. Main road me junction a ngailak. Tao me shaiyange ong ma no. Totok chingnyu. Ünyu. Chi ku cheng. Le nong yang a. Mon town a ong yak. Hapa totok ching ha. Hatüo yina Omlan, hüyangpoi tam ong ong ma. Meng a. Achai pa no totok ching ha. Te ning ngoilak. Hatüo Omlan a totok ching ha me. Ching la na akpu. Ngohnang sa hatüo. Totok ching ha te peipu lam hatüo black top. Phane. Hatüopa soiling. Ne mengpu. Kethi, keja ke sok ya. Hatüo lam lam ne peipu gari. Hatüo totok ching ha. Omlan nok ya. Hatüo pei ya black top pa pha sok ya. Hatüo na. Black top pa pha sopu. Tang tang ha. Ching ni khao ka me set pang. Hatüo teman phei. Totok Omlan. Mepu pajai. Om nyei nok. Mon town mo ngohnang inok a. Ünyu hatüo. Totok ching ha Omlan mo. Ching ha me an mu, ching la Omlan. Tao mu inok a ka RCC ngohnang. Hatüo ütang yi mu Omlan lan nok. Ütang ong ma ngang wi ngohnang, hüyangpoi sa hatüo me nge yi kam. Hatüo teman phei Omlan Village Head GB pajai Nawang nok ngohnang. Advocate Manon ipa nok. Hatüo na totok ching ha me anpu Omlan Village nok la. Pu me nok pa jam ngohnang. Kongsin pa yu ngohnang. Hatüo pajai Yolu nok totok Omlan me. Tao mai kha mo nok ang wa. Hatüo a tower. Talo umlan bu heng we. Ya activate ne man na. No ki ngohnang. Tao lam set ne bai bu machine. La Pawan kem nok. Ulu wen wa. Ano, alo la nok mo, ano hatüo a ME school te wen bu lam, ano, pe kha wen bu lam, nama pem se nang, heng a. Toi ho ka mo, umlan nok ngang ngohnang. School te ngoi wen a. Medical Health Sub Center te hatüo ba ka wen ma ngohnang. Hao ching lam phang o ham e, ano, ka o ham e ngohnang. Nok song. Hatüo na, ano, yao phao. Yao chong. Udu mai wen na, ano, yem. Tao ye me le wen ma Siyong, Wakching, Wanching. Ching tang yin lan yin. Udu chan hao, nge bu, ka mo. Nge bu a, tao apoi ro ong bu lam a tao ye kho ka ma chan hao mo. Ani u tang hi kho ka wa. Tao dok ching nyu. Hi kho ka mo na. Tao dok umlan me bu. Pawan kem nok yang. Tung mai ba. Nok. Blacktop na phang na lam da. Na da yin mo nok na. Ada tang nok yin mo. Ana da ba. Tikon ba, achai long lem nok. Tikon ba achai long lem nok ada. Imana, totok umlan mo. Totok ching halam da ka ha. Blacktop pa. Set te so ang phai nyui hai na. Ya o man set so. U du lampong hi kar ba set khan set ong. Ching hi kar ba set so khan so ta. Hatüo a ching village, totok ching village. Ching da ong ba. Hi ka. Ada na umlan nyui ngohnang. Ko ong ru sa ngin am kiat ta. Umlan hai. Totok umlan hai. Totok ching ha. I pa mu bu. Kiat ngohnang. Ya, hatüo a. Totok ching ha. Village ching. Welcome gate. Hatüo mu pai ba ching lang. Totok ching ha ngohnang. Welcome gate ase. Ki ase? Bhal bhal dikhi ne. Ada apa Lokpon retired teacher nok. Iya, cheng mara pangkhong si mo na. PhD department na SA na. Hatüo ba, pa je Thangpang nok. S2 Samuel nok na. S2 Samuel nok ngohnang hatüo. I jera Thangpang men. Hatüo ba nok ha nok ngohnang. Hüyangpoi tenyih anya Office of the Taijam Village Level Organization totok ching ha. She iman a khong a. Ino ka mon mo le na. Ka hang chun ya pa na. Ra totok ching ha. Anganwadi Center ngohnang. Totok ching ha Anganwadi. Anganwadi Center totok ching ha. Mon Nagaland. Hatüowa Totok Chingha Baptist Bumeinok. Deacon pa je pang mun nok. DNSK Mission ok ünyu teman phei Women Ministry Secretary nok. Tüowa pa je meng yam nam no ba nok. Hatüowa President of Associate Pastor Women, Totok Chingha Baptist Church nok. Ground ülangpa. Ground ülangpa Totok Chingha. Hatüowa LP school ülang. Hatüo nyu ya Angjeng. Mangjong nyu ya. Hatüo menyanpu long yin ang wangpe. Memory long. Menyanpu electric konjing. Hatüowa Anganwadi Sub Center ne wepu. Sub Center P ne wepu nok. Taowa Bumeinok. Bumeinok store. Hatüowa student, Totok Chingha Student Union lan jeng library. Hatüo tangwipu ha Angjeng pang ngohnang ünyu hatüo ko tangpong te Angjeng tok ye pang himenang tao colony. Totok Chingha Angjeng pan ükong ye ngohnang. Angjeng pan ühem ye ngohnang. Right side ye. Angjeng pan üshao ye ngohnang. Angjeng pan left side ye nyak nyai ko. Nyak nyai ko. Tao me lingpu picture noksa. Asa me ling ngohnang. Hatüo sham ma no. Pan kong yim ang ngohnang hatüo sham ngohnang. Mongmei, mongmeng, mopu hipak me. Pongpu hipak me. Ülam ni ni me taowa teman Konyak culture me. Taru shunang. Pan ükong ye ha ngohnang. Angjeng pan ükong ye. Angjeng pan üsa ngohnang. Pan üsa. Hatüo jam ümong te ongpu nyu ya tala la jao nang. Te ümong mo nu jam store üsa nu jam ne ngohnang. Totok Chingha VG camp ngohnang. Totok Chingha Angjeng pan shaojong ngohnang hatüo. Totok Chingha Angjeng pan ngong nok. Teman kaman ya ma ngengpa nok. Ngohnang. Totok Chingha Baptist Church Women Ministry Mission nok, Resident of Sekom Mission. Tangme heng ngenangpa pastor nok. Ünyu yao ngenangpa mission nok joka ütangpa. Tao tokpa no yop nok hei community hall. Totok Chingha village mao hapan. RCC long sha pe piu. Ütang ne kepu long phei. Ong kem. Hangke ja sepa. Nya ki. Ra nya ki. Ni, sa hon. Oh, bhitor dikhai dibo dei. Morung la bhitor dei. Asa. Ngono. Asa jing picture. Asa ni mai, ya na. Jadi kan man meh. Hakat lai ma kung ni ma. Sam ang ching o. Sam mo, sam ala aku. Hala mo haba, hala alang. Hala ba ala. Hada ma, amai khama. Mo ha chingla, selak te manya ma. Manya ma, mo ha tinglan, you know. Ta mai ma, Tapi yang ngono, Tapi River. Ma ta, Tapi River talak. Chini tabo haro. Mo ha chinglan ke tabo, lam da, mai khun lam no. Ana mo ha la, ma nok lang. Odo RCC gi ba. Totok ching ha. Village Council Chairman on. Hada mo ha. Totok ching ha village mo ha pan. Sao chong on. Sao chong. Sao chong. La na lung ja mo me decoration. Solar light to phang. Solar light to phang. Totok ching ha. Mo ha. Kamba ba sa mung. Ada Totok ching ha Baptist Bumeinok Choir Master nok. Ada Totok ching ha mo China ha sa tuma na ni na. China ha. Totok ching ha. Nyai tong ching lan. Ada tam nok o ha ba finance secretary. Totok ching ha Baptist Church finance secretary nok. Udu mai bu sinyak ching nang ba. VG commander nok. Tau mai ma anu. Nyai tong ching lan hinang anu. Udu ye win ngi bu town chang hinang ta. Apoi nang Apoi, Apoi town. Udu ba Chinglong nang. Totok ching ha nyai tong ban hada kung kau. Sam ang bu nyoi. Nang. Hada ban ehem. Nang. Hada wa ban sa rungoi he. Khot bu wal. Nang. Hada ma pandong bu gate ta to. Welcome gate. Panda ko hada solar light. Ngi acha we. Ma da. Pan. Pan ni ma. Anjing history long ata. Sa ba lang i ba. Nyan nu meng i. Pansa ra. Ka nyan nu na. Pansa lung o ka. Totok ching ha. Chief anga tau. Nye tong ngohnang. Angpan pa ma je. Sa ka ngoi. Nye tong pan sa. Nyambo. Ra ang nok nok sa ma. Yong bu tower ni ngohnang ja. Jio jing. Ja. Airtel jing. Totok jing village ang nok. Raja la ghor ase de ang nok. Totok jing village. Nyetong Kangbra nok, anu Student Union Mission nok. Tai mu iwak. Nyetong iho ka mo nga. Yup nok tokpong mo nga yepu me ngebu omlan angcheng. Nyuilan. Hatüo youth mission nok jeo. Totok Chingha Baptist Bumeinok youth mission nok. Hatüo ngenang mu-a inok nyam nya ja. Upstairs downstairs weng we a. Totok Chingha Baptist Bumeinok mission nok. Mission nok ja. Je khong om nok. Chingha Bumeinok. Bumeinok secretary nok ja. Hatüopa Totok Chingha Village Council chairman nok. Chingha Baptist Church. Yop nok na. Atang wa yop kemang ye. Totok Chingha. Yop nok hatüo. Totok Chingha Bumeinok Community Hall. Hai. Sunday School Guest House. Kong dampu. Totok Chingha Baptist yeng nu. Totok Chingha Baptist Church, residing of Associate Pastor Youth. Nam no ba che yeng bang nok kai. Bumeinok mission nok. Ara mai bu tam nok ka. Angcheng. Totok Chingha Angcheng. Ba che jing kang. Totok Chingha Village Kangbura ba nok. Hatüo jaikalan ne lingpu yeng tengki. JFMC, Totok Chingha Village, constructed under WHS in FMD JICA. Year of construction 2023, FMU Mon Range, DMU Mon Forest Division. Bye-bye, pastor nok yeng tengki. Hatüo Totok Chingha Baptist Church. Pastor resident, pastor nok. Pastor nok a, Angcheng hei, mo ha. Kong mo. Tao ye pakem ba tao yo ha, pastor, Totok Chingha Baptist Bumeinok pastor. Nana M Hamnye.